Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasında hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär hem Gagauziyanın yaşayannarı, büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Zaman hayır olsun sizä, boba Daniil, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz büün genä yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Paalı bizim musaafirimiz hem dä Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolbermemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, kıran ayın 22-sinin Ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 17-nci glava, 12-nci sıradan 19-uncu sıraya kadar, nicä bizim Kurtarıcımız İisus Hristos ilaçladı 10 hasta kişiyi, da sade birisi onnardan ilaçlamaktan sora şükür etti Allahı, bu samaryanin dä. Boba Daniil, yakışarsa da büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu käämil Ayozlu Evangeliya Lukadan, 17-nci glava, 12-nci sıradan 19-uncu sıraya kadar. Buyurunuz. Ayoz Evangeliyanın okunması. O vakıtta İisus bir küüyä girärkän, onun karşısına 10 çilekli adam çıkıp, uzaktan durdular. Hem ses kaldırıp dedilär: "Ey İisus, Üüredici, hayırla bizi!" O da onnarı gördüktä dedi: "Varıp kendilerinizi popazlara gösteriniz." Bi oldu ki, onnar gidärkän paklandılar. Bi onnardan biri saalık bulundu gördüktä, üüsek seslän Allahı şükür ederäk döndü. Hem onun ayaklarına düştü, ona şükür ederäk, hem bu da samaryandı. Bi İisus cuvap edip dedi ki: "10 kişi paklanmadı mı? Bi dokuzu neredäydi? Bi nicä kimselär bulunmadı ki dönüp şükür etsinnär Allaha, ama sade bu yabancı?" Bi ona dedi: "Kalk, git, senin inanın seni kurtardı." Çok saa olun, boba Daniil, ani bölä derindän, bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliyayı. Ama söleseniz, nicä dooru annamaa Ayozlu Evangeliya Lukadan, 17-nci glava, 12-nci sıradan 19-uncu sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän, popazlarlan, hepsi ortodoks kliselerindä gelän pazar günündä, kıran ayın 22-sindä. Paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, biz sizinnän şindi işittik Ayoz Evangeliyanın okunmasını, angısını biz işidecez bu yakındı pazar günü. Açan Hristos girdi bir küüyä, nicä açıklêêr bizä apostol hem evangelist Luka, Hristos işitti, ani onu çaardı o kişilär, angılar hastadılar, vardı ölä bir hastalık, rus dilindä prokaza, angısı zordu ilaçlanmaa, da o kişilär yakışmadı dursunnar herbir insannarlan o küü içindä. No onnar vardı bir parça er küüyün dışında, neredä onnar durardılar da ilaçlanardılar islää. Ama ilaçlanmasa, onnar ölä orada da kalardılar. Çünkü bu ilaç, hastalık ölä pek büüktü derindän, ani insanın derisi pak düşärdi dirikenä. Da buna o kadar geçmişlär acı da işiderlär, ani Hristos geçer. Da çaarêrlar onu, ani ona da yardım etsinnär. Çünkü biz işideriz, hem başka ayoz bobalar söleerlär, ani ona istämedilär bekim ilaçlanmaa, ama istädilär bekim хотя бы nesoy bir yardım, ani kabletmää. No Hristos yaklaşêr da söleer onnara, ani ona gitsinnär da paklansın, gitsinnär da göstersinnär kendi popazlara. Burada var nicä sölemää, ani Hristos sölämeer, bakmêêr, görmeer onnarı, denämeer onnarın inanmasını, denämeer onnarı, bakmêêr ona derindän, nicä inanêrlar, bilerlär mi kim o Allah, bilerlär mi naşey o inan. Ama söleer onnara, ani gitsinnär da göstersinnär kendilerini popazlara. Da gidärkenä olêr bu şanlı bir iş. Ani ona gidärkenä paklanêrlar, ona gidärkenä doorulêrlar. Da olêr bu büük bir şaşlık bir iş. Da te 10 kişidän, angısı gidärdi, sade birisi döndü Hristosa, da o verdi bu şükür etmäk, verdi bu sölemäk saa ol, ani o gördü, ani o ilaçlandı. Biz, ani biz dä burada görelim, ani da savaşalım annamaa ani naşı var hem bizim yaşamamızda bu şükür etmäk. Ölä o döndü Hristosa da, o annadı, ani o kadar büük kuvetlän o ilaçlandı da yaptı kendi borcunu Allahın önündä, çünkü Allah da dedi ona: "Kalk da git, senin inanın seni kurtardı." Bu ayozlu Evangeliyanın yazılarına görä var nasıl annamaa, ani hasta samaryanin dönüp şükür etmää İisus Hristosu ilaçlamaktan sora, ani onu sade onun inanı kurtardı. Diil sade kolaylık verildi ilaçlanmaa, ama kurtardı onu, kurtardı onun canını. Boba Daniil, isteerim taa derindän birazcık bu kıpım için annadasınız. Biz göreriz burada, ani Hristos kurtardı, nicä siz söleersiniz, onu kurtardı. Ölä söleyecez, naş biz göreriz üstündän, ani o ii pakladı o büük o prokazanı, o büük o acıdan, hem dä verdi ona kuvet, ani o da inansın Allaha. Zerä çünkü Hristos bitkidä söleer, ani inanın seni kurtardı seni. Biz göreriz, ani bu 10 kişilär, angılar ona hepsi vardılar, ani öbürlär vardılar iudey, a busı vardı bir samaryan, angısı genä inanardı Allaha, ama nicä söledi iudeylär, ani ona inanmêêrlar dooru, ona bilmeerlär nicä inanmaa Allaha. Da te ona kim söledi, ani biz bileriz nicä inanmaa Allaha, ona gelmedilär da vermedilär o şükür etmäk Allaha. Ama ona gittilär sevinmäklän, gittilär, ani ona dooruldular, ama işitmedilär, naş onnara söledi Allah, ani ona gitsinnär dä göstersinnär kendi popazlara, hem dä gelsinnär dä sölesinnär o saa ol, o büük bir laf, ama ne kadar o derin, ani biz yaşayarkan bu dünnedä, bizimnän dä olêr kimär kerä bölä, ani biz sayêrız kendimizi, ölä söleyecez, bekim, ortodoks hristian, da bizimnän, düşünersin, bizimnän olmêêr ölä bir şaşlık işlär. Biz yaşêêrız, sabaalän uyanêrız, gündüz yatêrız, da bizä olunca bir türlü günnär geçer. Ama ani tölä te şükür etmää, ani herbir iş için, ani savaşmaa bu dünnedä, savaşmaa nicä bu bizim yaşamamızda savaşmaa, ani Allaha sölemää bir saa ol, ani verdi bizä bu günü, yarattı bizim yaşamamızı, ani biz yaşêêrız, da sölesin bizä, söleyelim biz bu paalı lafları. Hepsi 10 kişi dä, angıları hastaydılar, ilaçlandılar da, sade birisi annadı, ani bu şaşılacek iş oldu Allahın yardımınnan, neçinki o kendisi bunu istedi. Çıkêr ölä, boba Daniil, ani sade bu 10 kişinin içindän bunu istedi samaryanin. Öbür dokuz kişi bunu istämedilär. O öbürlär, bän temencä biraz açıkladım, ani ona bek annamadılar, ona bilmedilär bek, ani lääzım şükür etmää. Ona bekim ölä yaşadılar, ani ona bilärdilär, ani Allah bekim ondan herzaman yanında, ani Allah yardım edecek nezansın onnara, ama ani bilä gelsin İisus Hristos, Allahın Oolu, da onnara sölesin, ani kalkınız, gidiniz, gösterin kendinizi popazlara, ona bunu annayamadılar. Bu özü. Kimär kerä bizim yaşamamızda da ölä olêr, açan biz isteeriz, ili bizä kimsey açan bir şey söleer, ani te gitmää almaa komkamızı ili neysä savaşmaa tutmaa oruçları. Ani biz paklanalım, savaşalım doorulmaa, ölä ozaman olêr, ani biz burada göstereriz kendi маловерие bizim, az inanımızı, yufka inanımızı. Da ozaman tölä olêr bu da situaţiyada. Ani biz buna inanmadılar, ani ona yakıştı, ani ilaçlansınnar. Ama sade bu, angısı döndü, bu samaryan da, angısı döndü, verdi şükür etmää, o bitkiyädän paklandı. Pek meraklı, neçin sade bir samaryanin döndü şükür etmää Kurtarıcıyı ilaçlamak için. Bän dooru annarsam, boba Daniil, popaz bu kendisi Kurtarıcı mı? Orada ileri vardı ölä adet iudeylerdä. Atimcä besledim bu prokazlan insannar, angılar hastaydılar. ani ona pak bitkiyädän, ani doorulsunnar, ilaçlansınnar, ani ona uje yakışsınnar, gelsinnär o küüyä, ani insannar onnardan sakınmasınnar, ona lääzımdı ilktän gitsinnär popazlara, da popazlar onnardan okuyadı dua, da утверждать edärdi onnarı, ani ona uje yakışêr olsunnar nicä herbir insana. Da ona yakışardılar uje gelsinnär o küü içinä, yakışardı işlesinnär, yakışardı gelsin kendi aylesinä, zerä insan onnarı kabletmärdi. Onuştan da Allah bilärdi bu, biraz söleyecez, tradiţiyayı, bilärdi bu pravilaları, kanonnarı, ani geçärdi o orada iudeylerdä. Da onuştan Allah söledi onnara, ani ona gitsinnär da göstersinnär kendini popazlara, ani ona uje yakışsın, olsunnar bitkiyädän paklanmış, yakışsınnar, uje olsunnar nicä herbir yaşayan o küüdän. Ani onnardan sakınmasınnar. Ani onnarı da alsınnar işä, onnara da olsun bir, olsunnar aylesindän. Sanki Allah verdi onnara bu kötü hastalıı, deyecez, bu belayı, ani onnar düşünsünnär kendi cannarı için mi? Nu, burada var nicä sölemää, ani herbir asta, naşı bizim dä şindi düşer bizim yaşamamızda, o var bir moment, açan herbir insan lääzım düşünsün kendi yaşaması için, kendi canı için. Ani o savaşsın kimär kerä bulmamaa kabaatlı Allahı, bulmamaa kabaatlı kimiseyi, ama bulsun именно bu momentta, ani lafetmää Allahlan. Sölemää Allaha, o bizim herzaman yanımızda. O işider bizi, o bizimnän, o isteer, ani biz danışalım ona. Ama açan olêr ölä te, da kimär kerä bizim yaşamamız o şindi geçer kimär kerä ölä düz, ani biz pek bileriz, işideriz, ani var klisä, bileriz, ani var slujbalar, bileriz, ani var horuçlar, ama olmêêrız ondan участник. Вот, olmêêrız biz onnarlan, olmêêrız biz onnarlan gitmeeriz kliselerä. Çünkü bizä geler, ani хотя biz уже vatiz olduk. Biz anglan, biz lääzım olalım, gidelim. Ama biz gitmeeriz. Da açan bizä olêr te bu momentlär, ölä biz, ani hastalık, o var, yanında insan taa pek çekeder düşünmää kendi yaşamı için. Çünkü korkêr kaybetmää bu dünneyi, korkêr gitmää buradan. Da o için o savaşêr danışmaa Allaha, lafetmää onnan. Da burada lääzım, ani o bulmasın kabaatlı Allahı, ama bulsun kendi günahlarını da onnardan paklansın. Durêrım da düşünerim, nasıl insanın fikiri var, nasıl kaplasın o işi, ani o vakıtlarda hasta insannar, deyecez, kötü hastalıklarlan, belalarlan, diil barabar insannan, diil insannarın aralarında, ama ayırı nesoy erdä bulunardılar, boba Daniil? Bulunardılar küüyün dışında. Çünkü ileri küülä vardı duvarlar, ani girmesinnär, daatmasınnar başkalar, hayvannar, дикие животные. Ama da onnar именно küüyün tokatlan öbür tarafında durardılar. Onnar var te o, kim insana astıydı bu prokazalan, rus dilindä prokaza. O vardı pek bir acı, pek kötü, pek titsi. Çünkü öncä bän söledim, insannar gidärdilär da ondan prosto durakana düşärdi eti. O kadar da onu ilaçlanardılar ondan, ama pek zor. Da o vardı bir hastalık, angısı geçärdi öbür insana. Açan ona deyärdi, ulaşardılar ondan da. Onun için, ani ulaşmasın bütün küü, olmasın, hastalanmasın bütün küü, onun için onnarı durardılar küüyün bir tarafında. Vardı körlär, durardılar başka tarafta, kim sakatlar, durardılar başka tarafta. Ama bunnar durardılar başka tarafta. Bunnar durardılar kendilär bir tarafta. Nasıl yaşamak onnardaydı? Biz bilä onnar diildi sade 10 kişi, angıları yaşamaları açıklanêrlar bu ayozlu. Biz Evangeliyada açan işideriz, okuyêrız Evangeliya, biz göreriz, ani Hristos söleer, diil sade bu moment, söleer başka da momentlär, ani vardı insannar hastaydılar bu hastalıklan. No o söleer, burada gösterer, ani yakışar da ondan da ilaçlanmaa. Bu titsi pek o vakıtta o vardı pek titsi acı hastalık. Da insannar yaklaşardılar, istärdilär ilaçlanmaa. No inanmadılar, ani bitkiyädän yakışar bölä işte ilaçlanmaa. Onun için Hristos açan onnara söledi, ani gitsinnär popazlara da göstersinnär kendini. Da popaz vardı ölä bir adam, kişi, angısı görärdi da утверждать edärdi, sölärdi, ani o dooruldu. Da ozaman o уже olardı, yakışardı olsun küçündä, уже yakışardı kendi aylesindä olsun. Уже gösterärdi popaz, gösterärdi, ani o dooruldu bütün bitkiyädän. Ani var nicä şindän sora hepsinnän barabar olsun, işlesin, ileri dooru yaşamasını götürsün. Da söledi samaryaninä Kurtarıcı: kalk, git, senin inanın seni kurtardı. Ölä dä olacek herbir insannan, bizimnän, herbirimiznän, biz kazanacez onu, nicä deerlär, ne ektik, onu da bulacez. Da burada ancak sölemää, ani herbir insan bu yaşamakta yapêr kendinä. Islää mi yapayım, prost yapayım. No если o düşüner, ani görer, da ani yapêr diil sade kendinä prost, fenalık, ama yapêr kendi kardaşına da, yanındakı kişisinä dä. Ozaman lääzım o düşünsün, ani ne kadar var nicä bilä bu er üstündä durmaa, ne kadar yaşamaa. Lääzım geler bir moment, açan insana lääzım diişilsin. Lääzım görsün o, ölä söleyecez, yıldızı, görsün o şafkı, angısına savaşmaa lääzım diişilmää. Onun için dä Hristos var bu şafk karannıkta, angısı herzaman görüner. Onun için dä biz lääzım savaşalım gitmää ona. Ne en ilk lääzım alsın herbir ortodoks esaba bu Ayozlu Evangeliyadan? Bän düşünerim, ani büünkü Evangeliya bizä ilk naşı söleer, o söleer, ani biz lääzım savaşalım annamaa bizim yaşamamızı da savaşmaa şükür etmää Hristozun, Allahı, angısı verdi bizä yaşamak, angısı verer bizä büünkü günädän sooluk, ölä söleyecez, mir bu dünnedä. Ani Allah, onun için dä sölemää ona, ani bu ilk naşı bizä bu Ayozlu Evangeliya söleer, ani lääzım şükür etmää. Naşı da olmêêr. Çünkü biz bileriz, ani açan biz şükür ederiz, ozaman Allah bizä verer taa zeedä. Boba Daniil, nicä bileriz, nicä göreriz, Kolada orucu ilerleer, var nasıl sölemää, ani yarısı şindän sora geçti. Önümüzdä aftaya, çarşamba günündä, bu düşer dinnenmä günü, katoliklerin Koladası. Söleseniz, nicä ortodoks hristiannarı lääzım kendilerini götürsünnär maasuz bu Kolada günündä? Biz lääzım unutmayalım, ani biz varız, ortodoks hristianız. Bizim Koladamız olacek yanvarın 7-sindä. Onun için dä biz lääzım annayalım, ani naşı onnarlan o katoliklerdä olêr, o onnarın, ölä söleyecez, günneri. Burada var vakıdın raznicası iki afta. Ama bizdä o gün, o 25-indä bizim ortodoks klisemiz ozaman bir yortu var başka, episkop, святитель Спиридон Тримифунтский ozaman o gün. Onun için insan lääzım, ortodoks hristian ozaman lääzım yaklaşsın, gitsin kliseyä da dua etsin Spiridona. Вот, bu naşı lääzım yapsın ortodoks. Naşı olêr onnarda, вот onnarın yortuları ölä. Ona var raznica vakıtta da, onun için ona ölä yapêrlar taa ileri. Bän dooru annadıysaydım, siz sölediniz, ani ortodoks hristiannarı diil lääzım bozsunnar kendi oruçlarını. Evet, oruç bizim gider, orucumuz bizim bitmeer, orucumuz biter yanvarın 7-sindä, ozaman açan biz уже karşı ederiz bu büük yortuyu, Рождество, Hristozun duuma gününü. Da ozaman biter bizim orucumuz, ozaman biz sevineriz, da açêrız bizim orucumuzu. A o günädän biz tutêrız orucu. Çünkü Kolada orucunda klisä brakêr insannara imää balık. İsteerim taa derindän söläsiniz, angı günnerdä. Da bu oruç, Kolada orucu biraz taa kolay, taa kolay geçer herbir, ne bakmaa başka oruçlara, bakmaa büük oruca, ama bu Kolada orucunda ortodoks hristian yakışêr isinä balık cumartesi günü, pazarlar günü, hem dä açan var afta arası büük yortular. Ozaman klisedä popazlar söleerlär, angı günnä yakışêr imää. No te cumartesi günnä hem dä pazar günnä onnar bütün hor şölä. Öncä programadan siz sölediniz, ani te bu üç yortuda, angıları geçtilär, bu kıran ayın 17-sindä, 18-indä hem dä 19-unda, Ayozlu Varvara, Ayozlu Saveliy hem dä Ayozlu Nikolay günnerindä vardı nasıl imää balık, klisä braktı. Da, evet, klisä braktı bu günnä imää balık, çünkü ozaman oldu bu büük yortular, hem dä slujba, ölä söleyecez, vardı bdennaya, то есть ozaman açan okunêr, olêr büük slujbalar, nicä pazarlar günü. O şindi bu günnär yakıştı imää balık. Klisä ozaman brakêr açık. Çok sıra bu studiyada kär klisenin davulun içindä, neredä hazırêrsınız din ruhu programasını, sölendi, açıklandı, hem dä birebir sizin aazınızdan söleersiniz hem çizgileersiniz, ani insan lääzım tutsun oruçları. Mayaliz herbir ortodoks. Ne verer oruçlar herbir insana, herbir cana? Burada lääzım sölemää, ani insan lääzım tutsun oruçları, ama nicä biz lääzım yaklaşalım oruca, nicä biz lääzım girelim o oruca. Çünkü biz bileriz, ani oruç o var bir vakıt, period, ölä söleyecez, nezaman insan bir taraftan lääzım imää, ölä söleyecez, yakın tarafından, imää bu sütlü taraftan imelär, ii taa çok eşillik, hem varsa naş ölä te, naş büüyer onnarı. Zarzavat, zarzavat, meyvalar. No var başka da taraftan, biz neçin tutêrız orucu? Ani bizim canımıza deyni. Ani biz savaşalım, paklanalım, hem ilk naş biz bu oruçta var, herbir oruçta, diil sadecä bu. Ani biz savaşalım, görelim kendi canımızı, bakalım ona. Beki o asta, beki onda var nesoy günah, beki onda var nesoy, ölä söleyecez, strast, angısı bizi именно brakmêêr yaklaşmaa Allaha, angısı bizi yapêr diil taa islää, ama yapêr bizi taa prost. Angısı bizi brakmêêr, ili istämeeriz, beki üşeneriz, beki utanêrız gitmää kliseyä ili almaa komkamızı. Вот bu oruç, o var, ani biz görelim kendi bu canımızı. Savaşalım diişilmää, da yaklaşalım именно Hristosa, olalım taa ii, taa pak. Onun için dä bu duhovnıy taraftan naş var oruç. Nicä söledim taa ileri, kolada orucun var nasıl sölemää yarısı şindän sora geçti. Söleseniz, te bu zamanın içindä, bu aftaların içindä insannarın çoyu mu gelerlär komkalarını almaa? Biz göreriz, ani taa şükür Allaha, insannar gelerlär, alêrlar komkalarını, bizi, popazları da sevindirerlär, ani insannar gelerlär, isteerlär, var, nasıl söleyecez, ondan стремлениеsi, ani gelmää kliseyä. Havezleri. Havezleri. Var insannar gelerlär, diil sadecä bir kerä alêrlar komkaları, alêrlar iki kerä, ili kim taa sık geler kliseyä, üç kerä alêrlar. Onun için dä bizä bu lääzım, ani savaşmaa diişilmää, olalım taa islää, olalım Hristosun, Allahın yardımısınnan. Onun için biz yalnız yakışmêêr bişey yapalım, ama açan biz göreriz, ani o bizä yardım eder biraz, to bizä dä taa kolay. Biz taa şen gideriz kliseyä, taa şen durêrız slujbalarda. Onun için dä var bizim havezimiz gitmää genä öbür kerä dä kliseyä, tutmaa öbür dä oruç. Çünkü var insannar, angılar bekim bilmeerlär, ili var, ani işleerlär, taa naşey da, вот, ona tutêrlar sade bir oruç, öbür oruçta tutmêêrlar. Вот, onun için insan açan lafedersin, açıklêêrsın onnara, da onnar savaşêrlar уже, ani diişilmää, то есть savaşêrlar başka da oruçta tutmaa. Ne zaman insan var nasıl yaklaşsın kliseyä, alsın genä komkasını? Burada biz lääzım annayalım, ani bizim soborumuzda, Komratta, kasabada slujbalar, ölä söleyecez, her gün. Sadecä pazertesi günä olmêêr. Ama insana yakışêr da gelsin her gün, ne zaman ondan var kolayları, vakıtları. ani onnar gelsinnär avşamdan slujbaya, spyada olsunnar, sabaalän gelerlär uje komkaya. Spyadasız yok nasıl yaklaşmaa. Spyadasız yakışmêêr kolermää, çünkü biz insannan lääzım lafedelim, annayalım. Beki onnar var lääzım günahları, angılarını onnar lääzım pişman olsunnar. Da popaz ozaman okuyêr duayı da kolerer onnarı. Boba Daniil, söleseniz, taaziyedä büük yaşta, orta yaşta ya da küçük uşaklar, deyecez, gelerlär komkalarını almaa, osa uşakları getirerlär? Nu, uşakları getirerlär, gelerlär kendi analarınnan, bobalarınnan kliselää da alêrlar uşaklar, komkalarını alêrlar, kendi anaları, bobaları da alêrlar bilär komkalarını. Var herbir, nasıl deyecez, o. Bän isteerim, siz açıklayasınız burada bir soruşma benim. Var ölä insannar, angıları gelerlär kliseyä, spyada olêrlar, komkalarını alêrlar. Deyecez, bir afta mı ne kadar tuttular oruç, sora çekederlär yaalı imää. Burada var, bizä kimär kerä olêr ölä, danışêrlar insannar, особенно kim asta, kim asta diabetlän, saharlan, вот, ona çoku angılarında vraçlar söleerlär, ani основном kalţiy, вот, süt, eşmek tarafından iisinnär. Ozaman popaz brakêr, no söleer, ani sreda hem pятница, вот bu günnär onnar lääzım tutsunnar bütün oruç, ani bilsinnär, ani oruç gider, orucu lääzım tutmaa. O bu günnär ani imesinnär. Bu sade ilişer hasta insannara. Da, bu sade hasta insana, angısı geler, söleer popaza, ani te bän tutamêêrım, bän, ili bän lääzım, te bizim te doktor söledi, ili kimsey, ani lääzım yaalansın. Var insan, çoku annêêr bu, ani onnarda var bu, neysä, hastalık, da insan kimsey savaşêr tutmaa. No zorunda da yakışmêêr zorlatmaa insanı. Onun için bu bizim orucumuz, ölä söleyecez, ani çıkmêêr во спасение, a çıkêr, ani zeetlemää kendimizi, güüdemizi sade. Hem dä bir sıra işidersin insannarın aazlarından, deyecez, gençlerin dä: bu kadar vakıt tuttum, bir afta mı ya da iki afta tutabildim. Şindi tutmayacam, komkamı aldım, var nicä ileri dooru. Nu, если var ölä, ani, ölä söleyecez, gençlär, angılarında var kuvet, tutmaa da tutamêêrlar, ozaman onnan ölä kuvetleri var, onnan ölä слабость, ölä söleyecez. Hem çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, boba Daniil, sizin büün var kolayınız danışasınız, ne soy nasaat veräsiniz bizim ortodoks hristiannara. Çünkü oruç ilerleer. Saa olun. Da bän isteerim danışmaa bizim paalı ortodoks hristiannarımıza, ani biz okuduk büünkü Ayoz Evangeliyi, da Ayoz Evangeliyi bizä büün üüretti, ani biz savaşalım o bizim yaşamamızda üürenmää şükür etmää Allahı, şükür etmää yanındakı kişileri. Onun için savaşêrız, paalı kardaşlar, kızkardaşlar, ani biz dä üürenelim bunu, ani şükür etmäk, o var bir büük önemli iş bizim yaşamamızda. O Allah yardımcı olsun bizä, hepsinizä yolunuz saa olun. Çok saa olun, taa bir şey söleyecäm, boba Daniil, ani geldiniz büün, katıldınız, yazdık bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Saa olun sizä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Din ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir şey isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.